täpselt puulokikese küpsi, siis on tuleks ohava. Tegelikult olemi näe Soome tarka, kes tuli siit ää peibet aitama. Joo, joo, tibi! Mis toimub? Oh, tõrst! Mis on juba vastu? Mul on väga raske, et saab mulle väga peibet. Kaerme elu peibet, siis võtan usta leiva peibet. Tunnuga hea, anna veel! Kuule, tšik! Näe, ma sain endale uue tissi mütsi. Näe, panna sa õhtul endale pähe. Ma saan oled hästi kuul. Sellele pandu tunemale. On seal üks kast. Võta see kaasa. Siis oled hästi kuul. Ja siis poistad kõik kümmeda nii teri sinna kasti auku. Saatad nüüd ise läbi. Siis saad rava üldse Fransiga šoppu minna. Ära ainult selle kastiks vaata. Ja muidu on täiega jamas. Oh, see on küll vahva. Ja ongi kõik.